Herkese selam. Mantıcıların sır gibi sakladığı mantı sosu tarifini vereceğim sizlere. Mantıyı bu sosla yediğiniz zaman lezzetine de tavan yaptıracaksınız. Denenmiş ve çok lezzetli bir mantı sosu tarifidir. Vereceğim tarif size. Daha önce milyonlarca kez izlendi, denendi ve beğenildi. Öncelikli olarak mantımızı haşlayacağız. Tenceremin yarısından biraz fazla su koydum ve suyum gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Çok az da mantı suyuna zeytinyağı ilave ediyorum. Evde kendimin hazırlamış olduğu, daha önceden yapmış olduğum et suyunu da ilave ediyorum. Haşlama suyuna biraz et suyu koyarsanız lezzetine de inanın lezzet katacaksınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi kendinizin hazırlamış olduğu et suyu olsun ya da ilikli kemik suyu da olabilir. 1 kilo da mantımı ilave ediyorum. Bir defa şöyle bir karıştırıyorum sadece. Şimdi mantımın haşlanmasını bekleyeceğim. Şişip zaten yüzeye vurunca bu kendini belli edecek. Süresini de vereceğim sizlere. Mantımızın yoğurt sosunu da bu arada hazırlayacağım. Birincisini sarımsaksız, öbüründe sarımsaklı yapacağım. Şöyle yoğurdumu, borcamlarımı alıyorum. Artık yeteri miktarda, hani kaç kişiyseniz ona göre de belirleyebilirsiniz. Biraz da tuz ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Mantı haşlama suyundan da ilave edeceğim. Çünkü soslara gerçekten güzel bir lezzet katıyor. Çırpıyorum gene. Mantının yoğurt sosu da gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani yoğurt sosu deyip geçmeyin. Şu akışkanlığa sahip olması lazım ki mantının üzerine döktüğünüz zaman her yerine yayılsın ve lezzetli olur. Çünkü hiç çırpmazsanız ne olacak? Çünkü böyle yorumlar geçmişte çok aldım. Yoğurt olduğu gibi mantının üzerinde kalacak. Şimdi sarımsak da rendeliyorum. Artık kaç dişi kafi görürseniz. Karıştırıyorum yine. Akışkanlığı da gerçekten tam istediğim kıvamda. Şimdi mantımızı da bu arada bir şöyle bir karıştırayım bir defa. Gayet de güzel şişmiş. Şimdi bir tane de çatalla kontrol edeceğim. Mantımız artık hazır. Şimdi süzeceğim. Süzgecimi de aldım. Altına da bir borcam koydum. Mantı suyunu biraz daha alayım diye, sosla, salça sosunda da kullanacağım çünkü. Bismillah. Şimdi tereyağımı da eritiyorum. Şöyle koydum. Şimdi borcamıma da mantımı koyuyorum. Oh. Bir yandan da salçalı sosumuzu yapacağız. Ya da isterseniz pul biberli sos da yapabilirsiniz. Biraz tereyağı koydum. Biraz da ayçiçek yağı. Şimdi eriyen tereyağımızı da mantıya komple döküp karıştıracağım ben. Bismillah. Hem mantıya her yerine tereyağını yedirmiş olacağız. Şöyle bir de güzelce de karıştırıyorum ki tereyağı ile mantı tamamıyla buluşsun. Her tek mantıda bile o tereyağının aromasını hissedebilirsiniz diye. Tabi dikkatli karıştırıyorum. Bu arada mantım da ev mantısı arkadaşlar. Onu da belirteyim. Hani size böyle gözükebilir ama gerçekten normal, yani hazır bir mantı değil. İçinde tamamıyla kıyma var. Mantı tarifinde zaten videolarımızda paylaşacağız. İçine salça da ilave ediyorum. Salçamızı da şöyle güzelce tahta kaşığımla eziyorum. Çok az da mantı haşlama suyundan yine ilave ediyorum. Aroma olarak gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Hem yoğurt sosunda hem mantının
salçalı sosunda. İsterseniz bunun yerine pul biberli sos da yapabilirsiniz. Şimdi mantımızdan da tabağımıza alıyoruz. Vallahi mis gibi kokular da mutfağa yayıldı bu arada arkadaşlar. Benim gibi kimler mantıcı? Bu videoyu buraya kadar izleyenler ben de mantıcıyım diye yazsın bence. Evet, mantımızı da aldık. Şimdi üstüne önce yoğurt sosumu döküyorum. Bakın akışkan olması dediğim gibi ne kadar önemli. Oo. Bu yeterli. Biraz pul biber. Biraz nane. Üstüne de şöyle salçalı sosumdan da gezdiriyorum. Çok az daha şöyle gezdireyim. Mantıcıların sır gibi sakladığı mantı sosu tarifini izlediniz. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Mantı ne kadar güzel olursa olsun mutlaka mantının sosu da çok çok güzel olmalı ki mantınız daha da lezzetlensin. Nefis mantı sosumuz hazır. Mantımızı da bu videoda haşlayıp göstermiş olduk. Mantıyı ne kadar güzel yaparsanız yapın. Eğer sosunu güzel yapamazsanız gerçekten lezzetsiz bir mantı olur. Ama mantı sosunu da güzel yaparsanız lezzetine de doyamazsınız. Gördüğünüz gibi tarifte birçok püf nokta vardı. Şimdi kimileri şunu söyleyebilir. İşte bildiğimiz mantı sosu gibi. Mesela yoğurdun o akışkan olması. Haşlama suyundan yoğurda ilave etmemiz. Salçalı sosa mantı haşlama suyundan ilave etmemiz gibi. Ve daha birçok püf nokta. İşte mantı haşlama suyuna et suyu koymamız. Bir de tadına da bakalım. Bismillah. İnanılmaz lezzetli oldu. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Serkan'ın Mutfağı yemek kanalımıza, ailemize katılın. Videolarımıza birçok pratik yemek tarifini böyle anlatımlı ölçüleriyle bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.